Yelha, nekfa ameslay ɣef tedyant-agi. Yyaw ad nuɣal ɣer Ifasusiyen 6. Ssarameɣ ssawḍeɣ ad wen-d-beggneɣ belli yella umennuɣ n tidet i iḍerrun lawan-agi deg yigenwan. Yerna nesɛa d acu ara nexdem. Yerna ur nezmir ara ad nesseɣleb deg umennuɣ-agi ma yella ur nexdim ara ccɣel-nneɣ. Tfehmem ayagi? Ini-d ih neɣ xaṭi. Ssarameɣ d ṣṣeḥ. Axaṭer ma yella ur tefhimem ara, d lweqt-iw k-iḍeggreɣ. Tura ad awen-d-iniɣ lḥaǧa i yi-d-yenna ussan iɛeddan yiwen n umeksa, mi ara teɣrem tabrat i Ifasusiyen, ayen i d-yettwannan merra yettwanna-d i usget. Ulac ayen i yettwannan i yiwen weḥd-s. Mi ara d-yettmeslay daxel Bulus iqqar-d: "Kunwi a tamezdayt, kunwi a wid yumnen." Ayagi lmeɛna-s belli amennuɣ-nneɣ nekni mačči d yiwen ara t-ixedmen, meɛna akken ma nella. Mačči d yiwen weḥd-s ara yennaɣen. Ilaq ad ittili lemɛawna gar-aneɣ afus deg ufus ma yella nebɣa ad nenǧeḥ deg umennuɣ-agi. Ad nkemmel. Ifasusiyen 6:13. Ɣef wayagi, refdet leslaḥ merra n Yillu, iwakken ad tizmirem ad teṭṭfem deg wass iweɛren, yerna ad tilim tbeddem mbeɛd mi tṣebrem i kullec. Ihi, tteswira-agi n Bulus, yekkes-itt-id seg uɛesker-nni n Ṛṛuman, ayen umi qqaren panoplie, leslaḥ-is merra, swayes yebges. Dɣa yefka-yasen lmeɛna n ṛṛuḥ. Ssarameɣ amer zmireɣ ad nesreɣ mebla ma yedda-d wayagi la caméra. Yelha, aql-aɣ deg Ifasusiyen 6:13. Ɣef wayagi, mebla ccek ahat teslam-iyi-d waqbel nniɣ-d anda mi ara d-tafem ɣef wayagi ilaq ad tnadim ayɣer i d-yenna ɣef wayagi. Yernu tettili tseddart tis 13 lukan ulac tis 12. Imi i nekcem deg umennuɣ-agi n lmut akked ḥeggu di ṛṛuḥ, myal tizemmar n Cciṭan deg yigenwan, ad nerfed leslaḥ merra n Yillu. Yerna teẓram, ayagi d ayen yesɛan mliḥ azal yerna d ayen iɛejlen i kunwi yettekkan di ṭṭrad-agi n ṛṛuḥ. Ur keččem ara deg umennuɣ mebla leslaḥ. Bulus yebder-d setta n leslaḥ yemxalafen, yerna xemsa imezwura d leslaḥ i nessexdam i udafeɛ ɣef yiman-nneɣ. Bɣiɣ ad d-ɛeddiɣ fell-asen s lemɣawla, kečč ad tesneqdeḍ acḥal deg-sen tessexdameḍ. Di tseddart 14 yeqqar-d: "Beddet ihi, begset tidet ɣef wammas-nwen." Leslaḥ amezwaru d agus, d tammast. Tuḥwaǧeḍ ad tfehmeḍ belli deg wussan-nni, s umata, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, ttlusun taqendurt d taɣezfant i yettawḍen ar ddaw tgecrar. Daymen ad d-tafeḍ tafyirt-agi di Tira Iqedsen: "Bges ɣef yiman-ik." Axaṭer iwakken ad tḥerkeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ayen i ilaq ad txedmeḍ d amezwaru, ad d-trefdeḍ aqendur-inek nnig tgecrar-ik, iwakken ad tizmireḍ ad tḥerkeḍ iḍarren-ik. Ayen ara txedmeḍ, ad tserseḍ agus ɣef wammas-ik, sakin ad d-trefdeḍ ijufaṛ n uqendur-ik u ad ten-teqqneḍ ɣer waggus-inek. Mbeɛd ayagi, ad twejdeḍ i ccɣel, meɛna uqbel ayagi ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ccɣel, axaṭer aqendur-ik aɣezfan ad k-yeɛweq. Beddet ihi, begset tidet ɣef wammas-nwen. Ttwaliɣ ayagi yesɛa mliḥ azal. Ttwaliɣ lmeɛna-s belli ad tiliḍ d aḥeqqani, ama d yiman-ik, ama d wiyaḍ. Yemmeslay-d umeksa ɣef tmeṭṭut-iw tamezwarut, tella d amdan i d-iqqaren kullec akken yella. Yiwet n tikkelt, yiwen yesteqsa tameṭṭut-iw tamezwarut Lidya: "Amek i tga dderya-m?" Tenna-yas: "Tebɣiḍ s tidet ad teẓreḍ?" Yenna-yas: "Bɣiɣ." Tenna-yas: "Qqim ihi ad k-d-iniɣ." Dɣa tɛedda-yas-d merra ɣef tmanya-nni n yigerdan i nesɛa, tmeslay-d fell-asen yiwen yiwen, twalam? Axaṭer tettefham imeslayen akken ttwannan. Ur tessexdam ara ameslay deg uḥerfi. Ur tessexdam ara imeslayen n ddyana. Aṭas n wuguren ara d-tafeḍ ma yella tebɣiḍ ad tiliḍ s tidet d amasiḥi n ṣṣeḥ. Ur tezmireḍ ara ad teffreḍ deffir imeslayen n ddyana. Ilaq ad tiliḍ d aḥeqqani. Ini-d lumuṛ akken llan. Mi bdiɣ leqdic deg useggas n 1960, lǧil n yimir, llan qqaren ini-t-id akken yella. Dɣa nniɣ-asen i iqeddacen-nni ukud qeddceɣ d acu i nuḥwaǧ nnig n wayagi. Yiɣ ad asen-d-nini leḥwayeǧ akken llant, ur nettfar fell-asen acemma, ad d-nini tidet, ur d-nettcebbiḥ ara imeslayen, yyaw ad nruḥet ɣer ɣur-sen u ad asen-d-nini tidet. Tanemmirt i Yillu imi walaɣ d lmeyyat n yilmeẓyen i ibeddlen seg uẓar. Teẓram ayɣer beddlen? Axaṭer ddmen tidet akken tella. Ula d nekkini, lǧil waqbel-nsen, lliɣ d ameṭṭarfu, lameɛna di lweqt-inu ulac les hippies. Ḥekkuɣ-d taqsiṭ-agi axaṭer imdanen qqaren-iyi-d kečč d aḥeqqani. Mi mazal-iyi qqareɣ di Eton akked Cambridge, lliɣ ttwaliɣ belli tzemreḍ ad d-trebḥeḍ iṣurdiyen di llɛeb. Lɛubat-nni n zzher. Dɣa nwiɣ nufa-d amek nekk d umeddakel-iw ara d-nerbeḥ iṣurdiyen. Dɣa ttruḥuɣ ɣer Monte Carlo neɣ ɣer Cannes, di tama n wadda n Fransa, tturareɣ la roulette. Iḥun Ṛebbi kan werǧin i xesreɣ aṭas n iṣurdiyen. Meɛna mbeɛd rriɣ-d s lexbar belli win d-yesnulfan llɛeb-agi isem-is Labouchere, yemmut yettmetra. Lameɛna ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tudert di Monte Carlo neɣ Cannes, di lḥal yeḥman, lliɣ d les sandales kan i ttrusuɣ. Ayagi ur yessewham ara, lameɛna ayen yessewhamen deg-i d akken kuluriɣ accaren n tfednin-iw s uzeggaɣ. Acḥal n tikkelt i nniɣ i yiman-iw ayɣer i xedmeɣ ayagi? Ur ẓriɣ ara s tidet ayɣer, bɣiɣ kan ad d-sbeggneɣ lɣiḍ-inu. Akkagi i d-sbegginen i lweqt-nni ilmeẓyen lɣiḍ-nsen, ula d tiqcicin llant ttkulurint acebbub-nsent d azegzaw. D acu i tent-yettdeggiren? Mačči d tiyita. Ur zmireɣ ad wteɣ deg-sent axaṭer ma yella nekkini kuluriɣ tifednin-iw d tizeggaɣin, sɛant lḥeqq ad kulurint acebbub-nsent. Dɣa steqsaɣ iman-iw d acu i yeddeggiren ɛni ilmeẓyen i wakken ad xedmen ayagi merra. Wagi d abeggen n lɣiḍ n wat ddunit, myal ayen i ttwalin belli d ayen iɣelḍen. Yerna teẓram d acu i ttxemmimen ɣef tmezdayt? Ttwalin-d aṭas deg-neɣ ur nṣeḥḥa ara. Teẓram ayɣer? Axaṭer d ṣṣeḥ akka i nga. Nekk i ttwaliɣ belli yella laẓ lqayen deg yilmeẓyen n lǧil-agi ideg i nettidir, i tmusni n tidet. Lameɛna ur ttwalin ara belli ilaq ad ruḥen ar tmezdayt i wakken ad afen tidet-agi. Ass n lḥedd tameddit ad d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, ma yella yebɣa Yillu. Akka? Nettmeslay-d ɣef waggus n tidet, ihi ini-d lumuṛ akken llan. Ur ssexdam ara imeslayen n ddyana. Ur ttcebbiḥ ara imeslayen-inek. Ili-k am tmeṭṭut-inu tamezwarut, yerna ula d tis snat akkagi tga. Teẓram, lxalat-inu di snat heddrent tidet ar wudem. Werǧin i zewǧeɣ akked tmeṭṭut i tt-ittlaɛiben. Llant d tiḥeqqaniyin, llant akken llant. Ɣas tteɣlaḍent yerna sɛant ḍɛafet, llant d tiḥeqqaniyin. D ayagi i ttamneɣ belli d abeggas s waggus n tidet ɣef wammas. Ad teǧǧeḍ merra imeslayen-nni n ddyana. Aṭas imeslayen n ddyana i yellan. Ayerna, teẓram, mi uɣaleɣ d ameksa n tmezdayt pentecôtiste di Briṭanya, awal i qqaren les pentecôtistes imiren, nesɛa kullec. Nettwasellek, neɣḍes deg waman, neɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen, nhedder s tutlayin. Sakin, ɣriɣ iɣmisen i yura John Wesley. Dɣa nniɣ i yiman-iw, ma yella nesɛa kullec, d acu i yesɛa John Wesley, axaṭer iɣleb-aɣ? Nessexdam imeslayen n ddyana, nhedder s tutlayin. Meɛna anda i k-yessaweḍ wayagi? Ur k-yewwi ara mebɛid. D amtelk i tettmettileḍ. Aql-ik d adyani. Yerna tettemliliḍ idyaniyen nniḍen mkul lḥedd ṣṣbeḥ. Nekk mačči d amcum, lameɛna ttɛaraḍeɣ kan ad k-awiɣ ad tqableḍ tidet udem ar wudem. Ad ḥemdeɣ Illu imi aql-iyi di tmezdayt tura di la Caroline du Nord, yerna s lferḥ d ameqqran i ttruḥuɣ ɣer tmezdayt lḥedd ṣṣbeḥ. Mačči akka i wulfeɣ. D iseggasen lliɣ ttruḥuɣ axaṭer d lwajeb. Lameɛna tura nettruḥu ɣer tmezdayt, ttwaliɣ belli d tin i d-iqqaren tidet akken tella. Nekkini iɛǧeb-iyi aṭas lḥal axaṭer bɣiɣ ad sleɣ i tidet. Nekkin ur ẓriɣ acḥal n yiseggasen i yi-d-yeqqimen i wakken ad ten-idireɣ d Illu i yeẓran, lameɛna teẓram, ur bɣiɣ ara ad ttezziɣ. Ar ɣur-i lweqt ɣlay. Tazmert-iw ɣlayet, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ deg wayen ilaqen. Nekk wejdeɣ ad nɛettabeɣ. Teẓram ussan-agi ad sfugleɣ amulli-inu wis 85. S lemɛawna n Yillu yerna ma d lebɣi-s yerna nedder, ad iliɣ imiren ttuɣaleɣ-d si Lbinin. Ad ruḥeɣ ɣer dinna ad slemdeɣ. Teẓram anda i d-tezga Lbinin, ur teẓrim ara. Ur ken-ttlummuɣ ara, ur ẓriɣ ara. Attan tama n umalu n Nijirya. Yella yiwen n unejmuɛ n Yifriqiyen merra i iheddren s tefransist di temnaḍt-nni n Tefriqt. Ayagi d icqirri ɣur-i. Bɣiɣ ad yaweḍ uselmed-inu ɣer Ifransisen. Bɣiɣ ad awḍeɣ ɣer yimdanen yettmeslayen s tefransist. Llan 500 n imelyan n yimdanen yettmeslayen tafransist. Yerna s umata ur newwiḍ ara ɣur-sen. Fransa d akal yekkawen di ṛṛuḥ. Ihi, ayen i d-nniɣ ayagi, axaṭer bɣiɣ ad ḍeggreɣ aqendur-nni aɣezfan n ddyana. Bɣiɣ ad cuddeɣ aqendur-iw ɣer waggus n tidet u ad d-iniɣ lumuṛ akken llan. Amin. Ad nkemmel deg Ifasusiyen 6, taṣeddart 14. Lset tadmert n wuzzal n lḥeqq. Init-iyi-d kan d acu n uḥric n lǧetta iɣef tettḥarab tedmert-agi? D ul, swaswa. Ihi ḥareb ɣef wul-ik, mačči s tḥeqqit, mačči s tḥeqqit n lefɛayel, lameɛna s tḥeqqit-nni i d-neṭṭef s liman sɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Yerna taḥeqqit-agi tettbeddil. Ad k-tbeddel. Ad k-tawi ad tiɛdileḍ akked Yillu. Mačči d kra kan leqwanen, ad d-tawi abeddel deg wul-inek, ara d-yawin abeddel deg ixemmimen-inek, deg wayen i d-teqqareḍ d lefɛayel-ik. Acḥal i yeẓran ayagi mačči d lmuḥal? Seg wayen i tjerrbem kunwi. Yerna ma yella ur d-teddireḍ ara tarmit i ibeddlen tudert-ik, nekk ad steqsiɣ, ma d amasiḥi s tidet? Ur bɣiɣ ara ad iliɣ qessiḥeɣ. Teẓram, tzemreḍ ad tettekkiḍ di tmezdayt, yerna ur tettbeddileḍ ara. Tzemreḍ ad tẓalleḍ taẓallit, yerna ur tettbeddileḍ ara. Tzemreḍ ad testenyiḍ taɛgalt-inek, ur tettbeddileḍ ara. Meɛna, d lmuḥal ad d-temlileḍ Yasuɛ ad teqqimeḍ akken ur tettbeddileḍ ara. Ihi, ɛni telsiḍ tadmert-agi n tḥeqqit i iḥurben ɣef wul-inek? Ɛni d win ibeddlen? Ad nkemmel, ur d-iqqim aṭas n lweqt. Di tseddart tis 15, lset deg iḍarren-nwen lḥir i ubeccer n Linǧil n lehna. Aɛsekri aṛumani yesɛa arkasen iǧehden mliḥ, yesɛan lexyuḍ d iɣezfanen ttcuddun alamma d ddaw n tgecrar. Daymi i yezmer ad yelḥu amecwar ɣezzifen, ɣas yuɛer ubrid, f ddemma n warkasen-nni. Ihi, ar ɣur-i, lmeɛna n lḥir-agi i ubeccer n Linǧil, d akken daymen ad iliɣ d win iwejden. Ad tiliḍ di yal amkan akked yal lweqt ideg i k-yebɣa Yillu. Mačči d win ara yesnekmalen ayen kan i d-ihegga, lameɛna akken d-yusa wass akken. Daɣen d Linǧil n lehna. Di lemtel ad truḥeḍ ɣer ssuq iwakken ad d-teqḍuḍ, yerna ad tiliḍ telsiḍ arkasen n Linǧil. Dɣa ad d-temlileḍ tarwiḥt-nni ɣlayen yettidiren di lxiq d iɣeblan. Dɣa d acu ara s-txedmeḍ? Ad s-tesɛeddiḍ lehna. Akka, mačči d ayen ara d-tiniḍ i yesɛan azal, meɛna d ayen i telliḍ, d ayen i tesɛiḍ ad t-tmuddeḍ. Imdanen ttnadin ɣef lehna s uqḍaɛ n layas. Ttnadin s ccuq fell-as, ur ẓrin ara anda ara tt-afen. Daymi mi ara n-temlileḍ, mačči d acḥal n uselmed i tessneḍ ara ten-id-ijebden, bɣan ad ẓren ma tettidireḍ-t. Axaṭer ma tettidireḍ-t, ad sen-tesweṣleḍ. Ayagi lmeɛna-ines d akken ad tedduḍ akken ilaq, ad tiliḍ di ssuq mecɣuleḍ, tqeṭṭuḍ-d lqeḍyan s axxam, ad d-tmagreḍ tarwiḥt-nni ɣlayen, di teswiɛt n diri, yettru, dɣa ilaq ad tḥebseḍ ad s-temmeslayeḍ. U ad as-tesweṣleḍ lehna. D ayagi i d lmeɛna-ines ad telseḍ deg iḍarren-ik lḥir i ubeccer, abeccer n Linǧil n lehna. Nnig n wayagi merra, refdet taseddarit n liman, swayes ara tizmirem ad tessexsim tiḥerbunin iceɛlen n umcum. Awal-agi n tseddarit s teɣriqit yeqqen srid ɣer wawal n teɣriqit yesɛan lmeɛna n tewwurt. Axaṭer aɛsekray n Ṛṛuman yesɛa yiwet n tseddarit yettwaxdamen akkagi, yerna d tin rqiqen, i yettḥaraben fell-as. Yerna aɛsekray yettwaderrben akken ilaq ad yizmir ad yeffer deffir tseddarit, dɣa ulac d acu ara t-ḥazen deg-s. Yuḥwaǧ ad iderreb, u ad yesnekmal ccuruṭ. Yeɛna aɛsekray izuren ur t-tetteffer ara tseddarit-agi. Ihi ur ilaq ara ad tuzureḍ ma yella di ṭṭrad i telliḍ. Nniɣ-d ayagi kan, tsusmem merra, ah? Tuḥwaǧeḍ ayagi, axaṭer Cciṭan ad ken-id-iwet s tḥerbunin iceɛlen. Mačči kan d tiḥerbunin, d tid iceɛlen. Tuḥwaǧeḍ taseddarit i wakken ad tessexsiḍ. Ilaq ad tlemdeḍ amek ara teffreḍ, amek ara teknuḍ, i wakken ulac d acu ara yettwamekknen di lǧetta-k. Yerna ayagi yesɛa lmeɛna di ṛṛuḥ. Ilaq ad tessiwḍeḍ ɣer umkan anda ulac aḥric di tudert-ik i yettwamekknen. Kullec yettwaffer. Ussan iɛeddan nniɣ-as i yiwen, taseddarit ur tettḥarab ara ɣef ssɛaya-nneɣ. Tettḥarab kan ɣef tfekka-nneɣ. Ayagi mačči d lmeɛna-s d akken ur tezmireḍ ara maḍi ad tedduḍ di lebɣi i yiman-ik, meɛna mmekti-d, ayagi ur tettḥarab ara fell-as tseddarit. Taseddarit tettḥarab fell-ak kečč, akken telliḍ, ɣef timmad-ik kan. Tura ihi ad nkemmel. Ddmet tacacit n wuzzal n leslak. D acu n uḥric di tfekka iɣef tettḥarab tcacit? D allaɣ, swaswa. Yerna nekk ttwaliɣ belli, ɛla ḥsab n wayen i d-jerrbeɣ, ḥseb merra imennuɣen di ṛṛuḥ deg wallaɣ i ḍerrun, akkagi neɣ ala? Ihi nuḥwaǧ akken ad nḥareb ɣef wallaɣ-nneɣ. Mbeɛd mi ttwaselkeɣ yerna uɣaleɣ d ameksa, lliɣ zgiɣ ttnaɣeɣ akked waṭṭan n ṭṭwarẓa neɣ la dépression. Mi uɣaleɣ ɣer deffir nudaɣ di lejdud-iw, ufiɣ-d belli ayagi werteɣ-t-id sɣur baba, ur keččmeɣ ara di ttfaṣil. Sakin ufiɣ-d belli Illu inub-iyi-d s ttawil n lemḥarba. Tamezwarut ttwaserrḥeɣ s yir ṛṛuḥ neɣ aṛuḥani. Ɣas d ameksa n tmezdayt i lliɣ, ttwaserrḥeɣ si yir ṛṛuḥ. Ayagi nessawal-as ṛṛuḥ iduben am wakken i s-isem Umeɣlal. Dɣa nniɣ deg yiman-iw amek ara ḥerzeɣ aserreḥ-agi. Dɣa nniɣ uḥwaǧeɣ lemḥarba ɣef wallaɣ-iw. Daymen ttakeɣ amkan i yixemmimen n diri. Yerna ttxemmimeɣ ɣef leḥwayeǧ ur yezmiren ara ad iyi-bnunt. Dɣa nniɣ uḥwaǧeɣ tacacit. Dɣa ufiɣ-tt-id dagi, tacacit n leslak. Dɣa nniɣ i yiman-iw, nekkini ttwaselkeɣ, ɛni ayagi d lmeɛna-s d akken sɛiɣ tacacit-agi? Dɣa rriɣ i yiman-iw, ala, axaṭer Bulus i yimasiḥiyen iwumi yura yenna-yasen lset tacacit n leslak. Dɣa nniɣ i yiman-iw, d acu-tt tcacit-agi n leslak? Ur wen-d-ssutureɣ ara ad yi-d-txellṣem ɣas ayen ad d-iniɣ ɣlay, axaṭer di tidet ur tezmirem ara ad tefkem ssuma i wayen akkagi ara wen-d-iniɣ. Ihi nruḥet ɣer yiwen n weḥric. Aḥric-agi di Tisalunikiyin tamezwarut, ixef wis 5, taṣeddart 8. Meɛna nekni yellan n wass ur ɣ-imlek ara ccrab, ad nels tadmert n wuzzal n liman akked leḥmala, tacacit n wuzzal n usirem n leslak. Dɣa ayagi iḥerrek kra deg-i, nniɣ deg yiman-iw ugur-inu d ixemmimen n diri, tasdarit-iw d asirem. Ilaq-iyi ad derrbeɣ iman-iw, i wakken daymen ad sɛuɣ ixemmimen yelhan yebnan ɣef tira. Dɣa nnuɣeɣ amecwar ɣezzifen, axaṭer Cciṭan yebɣa ad iyi-yerr ɣer la dépression. Dɣa, di yal tikkelt i yeɛreḍ, tewwi-d fell-i akken ad t-wteɣ s ssif, u ad s-iniɣ qqim mebɛid. Tewwi-d fell-i ad issineɣ tira iqedsen i wakken ad izmireɣ ad as-rreɣ i Cciṭan, mi ara yi-d-yini belli lumuṛ mačči akkagi i ilaq ad ilin. Yerna s umata ayen i yi-d-issufɣen deg wayagi di Ṛumaniyen 8:28. Yal lḥaǧa tetteddu ɣer wayen yelhan i wid iḥemmlen Bab igenwan yerna ttewsawlen-d ɛlaḥsab n leqsed-is. Dɣa nniɣ i yiman-iw, ɛni ḥemmleɣ Illu? Ih. Ttewsawleɣ-d? Ih. Ihi ayen akk ara yi-yeḍrun, ad yeddu ɣer wayen yelhan. Tumnem ayagi? Yesɛa mliḥ mliḥ azal. Nekkini sɛeddaɣ-d lewqat iweɛren mliḥ, sin n yiseggasen-agi ɣer deffir, mi akken i temmut tmeṭṭut-inu. Yerna tili ur ttidireɣ ara, a lukan ur umineɣ ara Iṛumaniyen 8:28. Ayen yebɣun yeḍru-d. Asteqsi mačči ma t-isseddu Yillu ɣer wayen yelhan, meɛna asteqsi, ɛni leḥḥuɣ di lmeqsud n Yillu? Nniɣ-as ih, leḥḥuɣ. Nniɣ-as umneɣ belli xeddmeɣ ayen i yebɣa Yillu ad t-xedmeɣ, aql-i deg usawel-inu, ayagi ur yi-yeɛǧib ara, yerna qerriḥ, akken yebɣu yili, ad yi-yawi ɣer wayen yelhan. Axaṭer Illu yessedday kullec ɣer wayen yelhan. Ma yella tumneḍ ayagi, werǧin ad tdiprisyuniḍ. Ur d-ssutureɣ ara ad yi-txellṣem ɣef wayagi. Axaṭer s lewṣaya-agi i wen-d-fkiɣ, ur tettḍeggirem ara aṭas n lweqt ɣer ṭṭbib imexlal. Greɣ tamawt, ur ẓriɣ ara ma yella tegrem-tt ula d kenwi, belli simmal tqewwu la dépression. Imdanen ass-agi heddren aṭas ɣef la dépression, d ayen umi sliɣ armi lliɣ meẓẓiyeɣ. Ɣef ddemma n la dépression ass-agi, aṭas i yettɣiman di sbiṭarat. Nuḥwaǧ ad nesɛu lemḥarba. Lemḥarba d tacacit. Ad nkemmel ɣer wayen nniḍen. Ddmet tacacit n wuzzal n leslak akked ujenwi n ṛṛuḥ, i yellan d awal n Yillu. Tura, ilaq ad d-nessefhem belli awal-agi n Yillu dagi lmeɛna-ines d win d-ittwanṭqen, rima. Ihi ajenwi n ṛṛuḥ mačči d taktabt iqedsen mi ara tili di texzant n tektabin, neɣ d tama n wusu, meɛna ajenwi n ṛṛuḥ d awal n Yillu mi ara t-id-ddmeḍ, u ad tmeslayeḍ yis i Cciṭan. Yerna d ayagi swaswa i yexdem Yasuɛ. Ur yessexdem ara maḍi leslaḥ nniḍen, tlata n tikkal mi akken i t-ijerreb Cciṭan d acu i s-yerra? Axaṭer yura, axaṭer yura, axaṭer yura. Yerna Cciṭan ur yesɛi ara tiririt mi ara s-tmeslayeḍ s wawal n Yillu. Ad yuɣal ar deffir. Ihi d wagi d ajenwi n ṛṛuḥ. Leslaḥ-agi merra, anagar leslaḥ-agi aneggaru, d leslaḥ n udafeɛ. Anagar s ujenwi n ṛṛuḥ kan ara tɛeddiḍ ɣer weẓdam, yerna ɣas akkenni, ajenwi-k ad yaweḍ kan ar wanda yewweḍ yiɣil-ik. Ur k-d-yeqqim ara wanda nniḍen ara tawḍeḍ. Llan setta n yeḥricen n leslaḥ-agi. Yerna ma ad d-tafeḍ setta leḥwayeǧ di Tira Iqedsen, tzemreḍ ad tesɛuḍ tteḥqiq belli tella tis sebɛa. Anda-t leslaḥ wis sebɛa? Di tseddart 18. Di yal lweqt, dɛut s ṛṛuḥ di tẓallit akked uḥellel. D ayen iwumi isemma Charles Wesley leslaḥ n tẓalliwin merra. Yerna d wagi d amisil-nneɣ balistique intercontinental. Ad yaweḍ ar yal amkan, di yal lweqt, yerna anda nebɣa swaswa. Ihi, d wigi i d leslaḥ. Ǧǧet-iyi ad sen-d-ɛawdeɣ s lemɣawla. Aggus n tidet, tadmert n tḥeqqit, arkasen n lḥir i ubeccer n Linǧil n lehna, taseddarit n liman, tacacit n leslak akked ujenwi n ṛṛuḥ. Ttẓallat daymen, d wagi akk i d leslaḥ i ten-yugaren, tiẓalliwin merra. Bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ yiwen n umedya isehlen di tektabt n Lecɣal. Lecɣal ixef wis 4. Ggullen deg yimceggɛen, ama d leḥkem adiyani, ama d leḥkem asertan, d akken werǧin ad beccren neɣ ad slemden s yisem n Yasuɛ. Twalam acḥal i ḥercen? Axaṭer ulac leslak deg yisem nniḍen, ala isem n Yasuɛ. Ma yella ur tessexdameḍ ara isem n Yasuɛ, tezmireḍ ad tmeslayeḍ ɣef leslak. Linǧil ur yesɛi ara lmeɛna. Yerna lḥukuma-nni i yellan sennig-sen, menɛen-asen, ama d idiyaniyen neɣ d isertanen, d akken ur sselmaden ara s yisem n Yasuɛ. D acu xedmen? Yeqqar-d di Lecɣal 4:23, mbeɛd mi sen-d-serrḥen, ruḥen ɣer yirfiqen-nsen. Yelha mliḥ ad tesɛuḍ irfiqen, neɣ ala? Ur ttnaɣ ara weḥd-k kan. Dɣa ḥkan-asen ayen i sen-d-nnan imeqqranen n lmuqeddmin akked imeqqranen n wegdud. Mi slan i wayenni, akken ma llan ɛeggḍen s lqedd n taɣect-nsen ɣer Yillu, d wagi d leslaḥ n tẓalliwin merra. Agdud n Yillu merra ttẓallan lwaḥid s yiwen n wul. Dɣa ayagi ibeddel taswiɛt s lekmal-is. teldi-yasen-d tewwurt i wakken ad kemmlen ad beccren Linǧil. Tadyant-agi d tadyant merra meqqren deg unerni n tmezdayt, axaṭer alukan ur d-wwin ara tarnawt, tili tamezdayt ur tettaweḍ sani, lukan ur sɛin ara ttesriḥ ad sxedmen isem n Yasuɛ. Atah ihi wamek ara testeɣleb tmezdayt ɣef tḥila i yessexdam Cciṭan i wakken ad ɣ-iqamer. Mi ara yili teɣleq tewwurt, mi ara teɣleq tmurt, mi ara teɣleq terbaɛt. Amek ara d-nenjer abrid? S leslaḥ n yal taẓallit. Yernu umneɣ d ayagi i nuḥwaǧ ass-agi di Marikan. D leslaḥ n yal taẓallit. Waqila ad ḥebseɣ kan dagi. Di tidet, mazal-iyi kra ad t-id-kemmleɣ, zemreɣ? Mazal ur d-kfiɣ ara ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ihi ṣebret. Tura bɣiɣ kan ad awen-d-fkeɣ yiwet n tteswira n tqacuct n trennawt. Aweḥḥi ixef 12. Taṣeddart 10. Sliɣ i yiwet n taɣect deg yigenni teǧhed teqqar: Tura d lawan n leslak, n tezmert, n tgeldit n Yillu-nneɣ akked lḥekma n Lmasiḥ-is, axaṭer yettwanfeḍ-d win yettcetkin ɣef watmaten-nneɣ, win akken yettcetkin fell-asen ɣer Yillu-nneɣ iḍ d wass. D anwa i yettcetkin? Ayɣer i yettcetki fell-aneɣ? D acu i yebɣa ad ixdem? Deg yiwen wawal, d tuzzma, swaswa. Tewwi-d ad nelmed ad nemɛamal akked tuzzma. Yeqqar-d ɣelben-t, yeɛni imasiḥiyen di lqaɛa, ɣelben-t, yeɛni Cciṭan, s idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen, ur ɛzizet ara fell-asen terwiḥt-nsen, meɛna qeblen lmut. Amek ihi ara nesseɣleb fell-as? S idammen n izimer, s wawal n cchada-nneɣ, s imeslayen nniḍen, ad d-ncehhed s wayen i d-iqqar wawal n Yillu, ɣef wacu xedmen idammen n Yasuɛ fell-aɣ. Ad s-id-ɛiwdeɣ, ad d-ncehhed s yiman-nneɣ ɣef wayen i d-iqqar wawal n Yillu, ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aɣ. Daymi ilaq ad teẓreḍ d acu d-iqqar wawal n Yillu. Ilaq ad tcehdeḍ, axaṭer ma ad d-yeffeɣ seg imi-k, yettiǧhid. Tzemreḍ ad tamneḍ akken i k-yehwa, lameɛna alamma tmeslayeḍ-t-id ara yefɛel. Ɣelben-t, yeɛni imasiḥiyen di lqaɛa ɣelben Cciṭan. S wacu? S idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Deg umedya n lɛid n usuref, yerna tessnem amezruy amek i d-teḍra, ilaq ad zlun izimer, ad jemɛen idammen-is di temda, dɣa s wakkagi ad tili lemḥarba. Meɛna ur tettili lemḥarba ɣef yiwen, alamma neqqlen idammen-nni si temda-nni ar wemkan anda i ttidiren. Ayen i sxedmen d ttawil i wayagi d yiwen n yimɣi i d-yemqin deg usamar alemmas, isem-is amezzir. Ad gren amezzir-nni deg idammen, ad ruccen yis tigejda d uqnaḍi n tewwurt, dɣa tella-d lemḥarba. Tura, iwakken ad nṭebbeq ayagi, atnan idammen di temda, Yasuɛ mmaren idammen-is, meɛna idammen di temda ur ttḥaraben ara fell-ak. Ilaq ad tawiḍ ɣer wanda tettidireḍ. Amek ara tawiḍ ɣer dinna? D acu i d amezzir? D awal n cchada-inek. Mi ara d-tcehdeḍ s yiman-ik s wayen i d-yenna wawal n Yillu ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aɣ, s wakka tettruccuḍ idammen anda ara ḥarben fell-ak. Amin. Tura, bɣiɣ ad ken-wellheɣ deg yiwen n wendah. Win akken yuran di lekwaɣeḍ-nni-nneɣ. Daymi, yelha ma tbeddem-d ɣef iḍarren-nwen, aṭas i teqqimem yerna tṣebrem aṭas. Yerna ibeddi d addud n trennawt. Daymi ihi tura, bɣiɣ ad d-nɛiwed i wendah swayes ttendaheɣ acḥal n tikkal. Ttaddameɣ amezzir, ttruccuɣ idammen ɣer wanda akken i lliɣ. Ad t-id-iniɣ tikkelt weḥd-i, mbeɛd ad s-d-nɛiwed lwaḥid, sakin ad nekfu. Init-d imeslayen-agi: lǧetta-inu d afakan. Yelha, atan tgerrez, wtet-tt-id. Ad s-d-nɛiwed: lǧetta-inu d afakan n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tettwafda-d, tuzdag, yerna tettwaqdes s idammen n Yasuɛ. Cciṭan ur yesɛi ara amkan deg-i, ur yesɛi ara tazmert fell-i, ulac d acu ara yectki fell-i, axaṭer kullec yura-t s idammen n Yasuɛ. Ɣelbeɣ Cciṭan s idammen n izimer, s wawal n cchada-inu, meɛna mačči d tagi i d taggara. Yettkemmil, yeqqar-d: "Ur ɛzizet ara fell-i terwiḥt-inu, lameɛna qebleɣ lmut." Ɛawed-as-id. Amek ara d-tiniḍ ayagi s yiwen n wawal kan? Ankaṛ n yiman d awal yelhan, lameɛna nekk ad d-iniɣ leqsed. Teẓram, imasiḥiyen ur neddim ara leqsed, ɣas ad sxedmen idammen n Yasuɛ ur sen-xeddmen acemma. Ilaq ad teddmeḍ leqsed. Ilaq ad twejdeḍ ad teǧǧeḍ tudert-ik. Acḥal i twejdeḍ? Meslayeɣ-d ɣef wayagi ussan iɛeddan. Nniɣ-d lḥaǧa i yeswehmen yakan nekkini, yerna ad tt-id-ɛawdeɣ tura. Tagi d cchada-inu nekkini. Ar ɣur-i, ayen yesɛan azal ɣur-i, d akken ad ḍuɛeɣ awal n Yillu, ad xedmeɣ lebɣi-s, wala ad idireɣ ad qqimeɣ di tudert. Ur wen-d-ssutureɣ ara ad d-tinim ayagi, lameɛna d wagi i d leqsed. Cciṭan ur yettagad ara maḍi imasiḥiyen ur neddim ara leqsed. Nezmer ad nexdem lecɣal-nni-nneɣ merra n ddyana, u ad nruḥ ar wanda i ɣ-yehwa, lameɛna tewwḍeḍ ɣer wemkan anda ur tettɛziz ara fell-ak terwiḥt-inek alamma d lmut, ara tesɛu cchada-inek tazmert i iɛeddan i ugama. Yaw ad as-d-nɛiwed tikkelt i wayagi, dɣa ad nessali anejmuɛ-agi. Ilaq-iyi ad d-mmektiɣ d acu i ilaq ad d-iniɣ. Tafekka-inu d afakan n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tettwafda-d, tuzdag, yerna tettwaqdes s idammen n Yasuɛ. Igmanen-iw, iḥricen n tfekka-w, d allalen n tḥeqqit, ttwaɛezlen i Yillu, i leqdic-ines akked tmanegt-ines. Cciṭan ur yesɛi ara amkan deg-i, ur yesɛi ara tazmert fell-i, ulac d acu ara yectki fell-i, axaṭer kullec yura-d s idammen n Yasuɛ. Ɣelbeɣ Cciṭan s idammen n izimer, s wawal n cchada-inu, yerna ur ɛzizet ara fell-i terwiḥt-iw almi d lmut. Tafekka-inu d ayla n Ssid, ma d Ssid d ayla n tfekka-inu. Amin, ad ken-ibarek Yillu.